Merhabalar herkese, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel, çok şık ve aşırı kolay bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Özellikle şal olarak değerlendirebileceğiniz çok güzel bir model olacak. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz. Güzel bir yavru ağzı rengi ip kullanacağım arkadaşlar. Tığımın numarası silinmiş, onu da numarasını hatırlıyorum. 1,75 milimlik bir tığ arkadaşlar, ucu çengelli. Özellikle lif yapımında kullanılan tığlardan bir tanesi. Hemen yapım aşamalarına geçeceğim. Öncesinde küçücük bir ricam olacak sizlerden. Kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı izleyip beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum ve hemen başlıyorum. Önce zincir çekerek başlayacağım. Ben anlatıma yeterli miktarda zincir hazırlayacağım. Siz de yapacağınız yere göre zincir sayısını ayarlayabilirsiniz. Fazladan zincir çekebilirsiniz arkadaşlar. Arta kalan kısmını daha sonrasında kesersiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Ben şimdi bir miktar daha zincir çekip hemen geliyorum. Evet. Bu kadar zincir anlatım için yeterli. Bir iki model üzerinden anlatım yapacağım ben size. Şimdi son zinciri de çektikten sonra 1, 2, 3, 4 ve 5. ilmeğin içerisine batıyoruz. İpimizi tığımızın üzerine alalım. 5. ilmeğin içerisine batıp buraya bir tane ikili trabzan yapalım. Zincirimizi de bir trabzan sayacağız. Şimdi bu iki trabzanımız hazır olduktan sonra 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çekiyorum. Bu kez ipimizi tığımızın üzerine almıyoruz. Hemen yandaki ilmekten sayalım. 1, 2, 3, 4 ilmek atlayıp 5.'nin içerisine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum buraya. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine alıyorum bu kez ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğin içerisine batıyorum. Buraya bir ikili trabzan, 1 ve 2 tane zincir, tekrar aldım tığımın üzerine ipimi, aynı ilmeğin içerisine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Buraya bir yuva oluşturmuş olduk. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çekip yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğin içerisine batıyorum. Bu kez yine ipimizi tığımızın üzerine almıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip bu kez alıyoruz. Yine 5 ilmek sayacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5.'nin içerisine bir tane ikili trabzan, 2 tane zincir, aynı ilmeğin içerisine bir ikili trabzan daha. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğin içerisine bir sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. İpimi tığımın üzerine alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğin içerisine bir tane ikili trabzan. Burası son olduğu için tekrar aldım. Yandaki ilmeğin içerisine bir ikinci ikili trabzan. Başlangıç ve bitişlerimiz bu şekilde 2 tane trabzanla oluyor. Ara model kısmını istediğiniz kadar, size lazım olduğu kadar bu şekilde yuvalar hazırlayarak öreceksiniz. Zinciriniz artarsa şöyle kesin arkadaşlar. Buradan ilmeği çekip güzelce sıkıştırın. Hiçbir şekilde açılma olmaz. Şimdi devam edelim. Geriye döneceğiz. 1, 2, 3 tane zincir çekip dönüyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. Yandaki trabzanımın tepesine bir trabzan daha yapıyorum. Zincirimizde bir trabzan sayıldığı için şu an 2 trabzanımız var. Şimdi model kuracağız. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine alıp ilk yuvamın içerisine geçiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3,
4, 5 tane ilmek doldurdum. Bir fıstık oluşturacağım. Hepsini birden tek seferde çekiyorum. Bir düğümle kapıyorum. 1 ve 2 tane zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha beşli fıstık yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini tek seferde çekiyorum. Bir düğümle kapıyorum. 2 tane beşli fıstık yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. İpimi tığımın üzerine alıyorum. Sıradaki yuvaya geçiyorum. Yine bunun içerisine de 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek doldurdum. Hepsini tek seferde çekiyorum. Bir düğümle kapıyorum. Araya da 1 ve 2 tane zincir çekip tekrar ipimi tığımın üzerine aldım. Aynı yuvanın içerisine 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek doldurdum. Bunları da tek seferde çekiyorum, kapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. İpimi aldım tığımın üzerine. Sondaki 2 trabzanımın ilkinin tepesine batıyorum. Bir ikili trabzan yaptım. En son zincir tepesine batarak 2 trabzanla sırayı bitirmiş oldum. İlk modellerimizi kurduk arkadaşlar. Şimdi geriye döneceğiz. Bunun için de yine 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Aşırı kolay bir model. Çok da zevkli bir yapımı var. Şimdi ipimi tığımın üzerine aldım. Yandaki trabzanıma batıyorum tepesine. Bir ikili trabzan yapıyorum buraya. Şimdi de 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çekip şu zincirin içinden tam ortaya bir tane sık iğne yapıyorum. Devam edelim. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir. İpimi tığımın üzerine aldım. Buradaki iki fıstık arasında 2 zincir çekmiştik. Onun içerisine geçiyorum. Bir tane ikili trabzan, 1 ve 2 tane zincir. Aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan daha. Yine bir yuva oluşturmuş olduk. Sonraki model kurulumu için. Şimdi devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Zincirin içerisine batıyorum. Alıp bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. İpimi tığımın üzerine alıp diğer iki fıstık arasına geçiyorum. Bir ikili trabzan, araya 2 zincir, aynı yuvaya bir ikili trabzan daha. Bu modeli şal ipleriyle örerseniz ister simli ister düz çok şık olur arkadaşlar. Ben ince olsun, yani model kendini göstersin diye lif ipiyle size anlatım yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Zincirin içerisine bir sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. İpimi tığımın üzerine alıyorum. İlk trabzanımın tepesine bir tane ikili trabzan, sonrakinde zincirin tepesine yapıyorum. Pardon. Ve sırayı tamamlıyorum. Şimdi tekrar geri dönelim. Bir model daha birlikte kuralım. 3 zincir çektim, geriye dönüyorum. İpimi aldım tığımın üzerine, yandaki trabzanımın tepesine batıp bir ikili trabzan. Şimdi de 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. İpimi aldım tığımın üzerine, yuvanın içerisine geçiyorum.
1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek doldurdum. Bu ilmeklerin hepsini tek seferde çekiyorum. Bir düğümle kapıyorum. 1 ve 2 tane zincir. Tekrar aldım ipimi tığımın üzerine. Aynı yuvanın içerisine 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmek doldurdum. Çektim, kapadım. Bir tane daha fıstık oluşturmuş olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. İpimi aldım tığımın üzerine, yandaki yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmek doldurdum. Bu ilmeklerimin hepsini tek seferde kapatıyorum. Araya da 2 zincir çekip aynı yuvanın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Çektim, kapadım. Devamında da 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çekip ipimi tığımın üzerine alıyorum. Sondaki ilk trabzanımın tepesine bir tane ikili trabzan, zincir tepesine de bir tane daha ikili trabzan. Geriye dönüşte tekrar yuvaları hazırlayacağız. Son kez bir yuvayı hazırlayalım. 3 zincir çekip dönüyoruz. Yandaki trabzanın tepesine bir trabzan, zincirimizle birlikte 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ve zincir içerisine bir sık iğne. Sonrasında yine 5 tane zincir, 3, 4, 5. 2 fıstık arasına geçerek yuvaları oluşturuyoruz. Dönüşte tekrar fıstık yapımına başlayacağız arkadaşlar. Model gördüğünüz gibi gerçekten çok kolay, çok da çabucak bitirebileceğiniz bir model. Şimdi ben bunu biraz daha büyük bir parçada hazırlayacağım. İlerlemiş hali de nasıl gözüküyor sizlerle paylaşmış olacağım. Evet, modelimizin ilerlemiş hali bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok zarif, çok böyle naif bir model. Atkı, şal çok şık olacaktır eminim. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz. Umarım faydalı da bir anlatım olmuştur. İşinizi kolaylaştırabildiysem ne mutlu bana. Bugünlük de bu kadar diyelim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşünceye kadar şimdilik sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.